Vous qui savez tant de choses comme je suis contente de causer avec vous. Prenons garde, petite sœur, que Don Balthazar ne nous voie. Le jour tombe, c'est l'heure où le bon Seigneur relève ses sentinelles, de peur que sa captive ne s'envole. Je suis contente d'être si bien gardée. J'ai vérifié toutes les sorties. Il n'y a pas moyen de s'échapper quand je le voudrais. Quel bonheur! Et cependant, je suis entrée sans nulle permission ici. Qui aurait été vous chercher mélangé comme une couleuvre à ce grand tas de roseaux? Maintenant, c'est moi qui vous tiens et qui vous empêcherai de fuir. Est-ce vous qui m'empêchez de fuir ou bien est-ce moi, au contraire, qui me suis prise à vous d'une manière si gentille que vous ne savez plus comment vous dépêtrer? Oh, que vous êtes belle et comme je vous aime. Si j'étais votre mari, je voudrais toujours vous tenir dans un sac. Oh, je serais terrible avec vous. Dès qu'il sera de retour, j'arrangerai cette affaire. Vous n'arrangerez rien du tout car il s'est mis en tête de me marier avec le toucheur de bœufs. Et moi, je m'envole sur le rebord du toit et je me moque de lui. C'est le gentil roi de Naples qui sera mon mari. Il n'y a pas de roi à Naples? Il y a un roi de Naples pour musique. N'essayez pas de me faire de la peine ou je vous casserai le petit doigt. Et ce n'est pas vrai non plus, peut-être que j'ai cette tache sur l'épaule comme une colombe. Je vous l'ai montré. C'est toi qui es la colombe. Mon Dieu, comme il sera content quand il me tiendra dans ses bras. Ah, que le temps m'a duré. Fallait-il m'obliger à te chercher si loin? Musique, dira-t-il. Il me semble que je l'entends déjà. Comme je serais contente de l'entendre me dire mon nom, lui seul le sait désormais. Folle, tu ne l'as jamais vu. Je n'ai pas besoin de le voir pour connaître son cœur. Qui donc m'appelait si fort? Croyez-vous que ce n'était pas dur de partir ainsi et de fouler aux pieds tous les miens? Il m'appelle et je lui réponds aussitôt. Oui, musique, je le sais. Celui que ton cœur attend, je suis sûre qu'il ne peut pas te faire défaut. Le vôtre n'attend-il plus personne? Mais qui oserait en menacer la paix quand il est sous la protection d'une telle beauté? Ah, vous étiez fait pour marcher de compagnie, vous et cet homme terrible qui essayait de m'attraper tout à l'heure et dont la charge est de donner la mort. Cependant, vous voyez que le seigneur Balthazar ne se fie pas à ma beauté seule et qu'il a multiplié les gardes autour de ce vieux château. C'est moi-même qui le lui ai demandé. Ah, aimez-vous tellement votre prison que vous vous plaisiez à la rendre plus sûre? Il y faut des barreaux bien forts. Que peut le monde contre vous? C'est peut-être moi qui peux beaucoup contre lui. Je ne veux d'aucune prison. La prison pour quelqu'un, il dit qu'elle est là où je ne suis pas. Il y a une prison pour moi et nul ne pourra m'en arracher. Quelle musique? Les bras de celui que j'aime. Elle est prise, la folle musique. Elle échappe. Elle n'est là que pour un court moment. Qui pourrait la retenir pour toujours avec son cœur? Déjà, je suis avec lui sans qu'il le sache. C'est à cause de moi, avant qu'il m'ait connue, qu'il affronte à la tête de ses soldats tant de fatigue. C'est pour moi qu'il nourrit les pauvres et pardonne à ses ennemis. Ah, ce ne sera pas long à comprendre que je suis la joie, et que c'est la joie seule, et non point l'acceptation de la tristesse qui apporte la paix. Je veux me mêler à chacun de ces sentiments comme un sel étincelant et délectable qui les transforme et les rince. Je veux savoir comment il s'y prendra désormais pour être triste et pour faire le mal quand il le voudrait. Je veux être rare et commune pour lui, comme l'eau, comme le soleil. L'eau pour la bouche altérée qui n'est jamais la même quand on y fait attention. Je veux le remplir tout à coup et le quitter instantanément. Et je veux qu'il n'ait alors aucun moyen de me retrouver. Et pas les yeux ni les mains, mais le centre seul et ce sens en nous de l'ouïe qui s'ouvre. Rare et commune pour lui comme la rose, qu'on respire tous les jours tant que dure l'été et une fois seulement. Ce cœur qui m'attendait, quelle joie pour moi de le remplir. Et si parfois le matin le chant d'un seul oiseau suffit à éteindre en nous les feux de la vengeance et de la jalousie, que sera-ce de mon âme dans son corps? Mon âme a ses cordes ineffables unies en un concert que nul autre que lui n'a respiré. Il lui suffit de se taire pour que je chante. Où il est, je ne cesse d'être avec lui. C'est moi, pendant qu'il travaille, le murmure de cette pieuse fontaine. C'est moi, le paisible tumulte du grand port dans la lumière de midi. C'est moi, 1000 villages de toutes parts dans les fruits qui n'ont plus rien à regretter du brigand et de l'exacteur. C'est moi, petite, oui, cette joie stupide sur son vilain visage.
la justice dans son cœur et ce réjouissement sur sa face. Il n'y a rien pour quoi l'homme soit moins fait que le bonheur et dont il se lasse aussi vite. Est-il fait pour la souffrance? S'il la demande, pourquoi la lui refuser? Comment souffrir quand vous êtes là? Qui vous regarde oublie de vivre et de mourir. Il n'est pas là. Donc il y a quelqu'un, sœur chérie, dont l'absence ne cesse de vous accompagner. Petite sœur, vous êtes trop hardie, silence. Qui oserait lever les yeux sur Prouaise? Qui saurait les en arracher? Qui troublerait son cœur? Une voix seule au monde, une voix seule et qui parle tout bas. Intérieure à ce sacrement indissoluble. Voudriez-vous qu'elle se tue? Ah, je ne vis que par elle. L'aimez-vous à ce point? Qu'oses-tu dire? Non, je ne l'aime aucunement. Ne voulez-vous point son bonheur? Je veux qu'il souffre aussi. Il souffre en effet. Jamais assez. Il appelle. Ne lui répondrez-vous pas? Voilà l'eau. Vous avez mis toute une brassée de bois vert sur le feu, vous allez complètement le tuer? Sans parler de la fumée noire que ça fait. On la verra à 10 lieues par ce clair de lune. Moi, je ne fais jamais qu'un tout petit feu. Vous n'avez pas envie qu'on vous retrouve, je suppose. Il n'y a pas besoin de feu du tout. Nous ne pouvons pas rester ainsi tous les deux dans la nuit comme des bêtes. Et vous verrez la tisane que je sais faire avec certaines herbes que je connais et les fleurs de citronnier. C'est de tisane que vous vivez? Moi, je ne manque de rien. Et qui donc vous approvisionne? Il y a là-bas, sur cette espèce de pointe dans la mer ou cette espèce de forêt finie, une espèce de toit ou de chapelle à moitié fendue, comme celle dont se servaient jadis les païens, je suppose, avec des colonnes par devant. Et dedans, une vieille statue de pierre, sans tête, si indécente que j'ose à peine regarder. C'est là que les gens du pays apportent toute espèce de nourriture en manière d'offrande. Vous comprenez, mon petit roi? Il ne faut pas me regarder de cette façon. Des fruits, du pain, des gâteaux, du miel, des œufs et je ne sais quoi encore, jusqu'à des morceaux de chèvre rôtis. Et tout cela, je le prends sans me gêner. Personne ne vous empêche. Ils ont bien trop peur. Aucun d'eux ne voudrait entrer dans cette forêt pour un empire. C'est la bonne femme sans tête qui boustifie la boustifaille. Vous comprenez? Quoi de plus naturel? Elle a un rude appétit. J'enverrai un missionnaire à ces pauvres gens. Et des gendarmes pour me fourrer en prison? Qu'est-ce que c'est que de pénétrer ainsi sur mes terres sans papier? Ce n'est pas de ma faute, c'est le bateau qui n'a plus voulu avancer. Je vous l'ai déjà raconté. Il n'y avait pas un souffle d'air. Et le bateau est allé tout à coup par le fond comme s'il était arrivé où il voulait. Quelque chose sans doute s'est ouvert. Je n'ai eu que le temps de sauter à l'eau. Il n'y a que moi qui savais nager, avec la marmite et ses autres objets utiles. Mon pauvre sergent a flotté un petit peu, pas longtemps, de quoi me dire adieu avec la main. Heureusement que la terre n'était pas loin et le courant me poussait. Encore ces imbéciles qui me cherchent. C'est mon cheval, sans doute, qui leur aura parlé de moi. Quelle bonne idée j'ai eue tout à coup de les quitter tous. Je ne savais pas ce que j'allais trouver au bout de ce petit chemin engageant. Silence, monsieur le roi. C'est cela. Prenez ma main et pensez si fort à moi que personne ne saura plus vous retrouver. Comment vous permettez-vous de savoir que je suis le roi ou le vice-roi à sa place? N'aviez-vous pas envoyé vos serviteurs pour me chercher? Ce sergent qui était votre sergent. Et moi, puisque j'étais arrivée, je n'avais plus qu'à vous attendre. Ici, pourquoi vous étonnez que je vous ai reconnu aussitôt? Tout cela est vrai, je l'avais oublié. Sur mon À force de l'avoir oublié, je m'aperçois que je n'ai jamais cessé de le savoir. Avez-vous oublié aussi cette tache sur mon épaule en forme de colombe? Je vous la montrerai une autre fois, à quoi vous deviez me reconnaître. Je n'ai jamais pensé à autre chose. C'est un mensonge que vous dites. Je sens tout ce qui se passe dans votre esprit. Oui, je remue avec lui. Et je sais que mon visage ne fait qu'y paraître un moment, comme une vague petite lune au creux d'une mer agitée. Tenez précisément maintenant, à quoi pensez-vous? Feu! Répondez-moi sans réfléchir. Je pense à ce feu qui brûle, à ce ruisseau intarissable qui fuit, se répondant plus loin et encore plus loin avec 3 ou 4 voix à lui-même. Ce ne serait pas difficile de savoir ce qu'il raconte, de mettre des mots sur ce long récit. Il n'y a que d'amers souvenirs. Où sont-ils, ces amers souvenirs?
J'essaye en vain de me les rappeler, c'est comme le ruisseau, je ne sais plus s'ils sont en avant ou en arrière. Et qui donc vous empêche de vous les rappeler, monsieur le roi? Cette petite main dans la mienne. Ce n'est pas vrai, car à l'instant, je sens de nouveau quelqu'un qui plonge et qui s'échappe. Où êtes-vous? À quoi pensez-vous? À ce vent qui souffle, à tous ces solliciteurs qui m'assiègent, la justice à rendre contre des femmes qui pleurent, tout le mal que j'ai fait sans le vouloir ou le voulant à moitié. À quoi encore? À cette expédition qu'on m'a dit de mener contre les Turcs. À quoi encore? Les Français, les pirates, le pape à Rome, ces galons qu'on n'a jamais pu me trouver pour mon habit de cérémonie, ces mesures de bienfaisance pour la famine en Calabre qui ont si mal tourné, les usuriers à qui j'ai dû emprunter, mes ennemis à Madrid. Et tout cela, est-ce que cela vous fait de la peine à présent? Aucune. Du bruit seulement. Cela vous empêche-t-il de faire attention à autre chose? En effet, il y a autre chose. Quelle chose? Autre chose au-dessous, par moments, que je voudrais entendre. Quand je vous ordonne de faire silence, qu'est-ce qui arrive? Alors vous entendez? Et je ne parle pas du vent, ni de la mer, ni de ce ruisseau qui fuit. Qu'est-ce que vous entendez? Une faible musique. Chante un peu cette musique, mon cœur, pour voir si je la reconnaîtrai. Et moi, veux-tu que je chante? J'ai pu sauver ma guitare, mais elle n'a plus de cordes. Il n'y a pas besoin de cordes. Alors regarde-moi un peu pour que je sache à quel endroit je dois prendre. Vous ai-je fait mal? Mon cœur s'arrête. C'est défendu de regarder où tu es? Fais-moi le même mal encore. Quel est ce visage effrayé que je vois dans la lumière de la lune? C'est mon âme qui essaie de se défendre et qui fuit en poussant des cris entrecoupés. Est-ce là tout ce chant où tu te disais prête? Mon chant est celui que je fais naître. Non, ce n'est pas un chant, c'est une tempête qui prend avec elle et le ciel, et les eaux, les bois, et toute la terre. De tout cela, est-ce que la musique est absente? Regarde-moi avant que je ne réponde. Si je suis absente, La divine musique est en moi. promets qu'elle ne cessera plus. Que puis-je promettre? Ce n'est pas moi qui chante, ce sont mes oreilles qui tout à coup se sont ouvertes. Et qui sait si demain je ne serais pas redevenu sourd? Il est vrai, pauvre musique. Demain, ce ne sera plus la forêt et les clairs de lune. Demain, ce sera ce terrible procès à juger, cet argent à rendre, ces solliciteurs à remplir, ces méchants à Madrid qui te calomnient, ces troupes à réunir, cet habit qui ne va pas. Écoute, musique, je suis en train de comprendre quelque chose. Sais-tu? Oui, si je n'étais pas sourd, même ces choses que tu dis, cela serait capable de s'arranger avec cette poussée divine de paroles composées que j'entends un moment, et puis un autre moment par intervalle. Non point paroles, mais leur pulpe délicieuse. C'est cet ordre ineffable qui est la vérité, c'est ce flot tout-puissant contre quoi rien ne saurait prévaloir. Et je sais que tout ce grincement affreux, tout ce désordre discordant, c'est ma faute, parce que je n'ai point l'oreille docile. Et si j'existe avec toi, quoi est-ce que tu ne seras jamais assez sourd pour ne point mourir? Tu chantais sous une pierre en Espagne, et déjà je t'écoutais du fond de mon jardin de Palerme. Oui, c'est toi que j'écoutais, non pas une autre, pas ce jet d'eau, pas cet oiseau qu'on entend quand il s'étue. Oh, dis-moi cela encore. Ce vaste concert qui te donne tant de joie. Dis que c'est tout de même moi qui le commence. C'est moi, au fond de ton cœur, cette note unique, si pure, si touchante. Toi, Dis que tu y seras toujours attentif. Ne mets pas entre toi et moi quelque chose. N'empêche pas que j'existe. dis plutôt, comment faisais-tu pour exister avant que je ne t'ai connu? Sans toi, je n'aurais pas commencé à chanter. Penses-tu que c'est moi seul qui ai été capable de t'entendre et de t'absorber? Sans toi, l'oiseau serait mort, la tête sous l'aile dans sa cage. Est-ce vrai que j'ai donné le bonheur à quelqu'un? Ce bonheur qui te fait tant aimer ma voix quand elle te parle. Cette joie, oh mon ami, que je suis confuse de te donner. Et crois-tu que la joie soit une chose qu'on donne et qu'on retrouve telle qu'elle? Celle que tu me donnes, c'est sur le visage des autres que tu la verras. Fais-le fier comme si tu savais tout. Cette place que j'ai trouvée pour moi au fond de ton cœur, tu la connais. C'est la mienne. Et si tu m'y pouvais découvrir, je ne m'y sentirais pas aussi bien. Tu m'expliqueras cela tout à l'heure. Viens, nous ne sommes pas bien ainsi. Cédons à ce conseil de la nuit de toute la terre. Viens avec moi sur ce lit profond de roseaux et de fougères que tu as préparé. Si
vous essayez de m'embrasser, vous n'entendrez plus la musique. Je ne veux que dormir près de toi en te donnant la main, écoutant la forêt, la mer, l'eau qui fuit et l'autre qui revient toujours. Cette joie sacrée, cette tristesse immense mélangée à ce bonheur ineffable. Plus tard, quand Dieu nous aura unis, d'autres mystères nous sont réservés.